Babui ba social programs re ya amohela hang hape ka jeno mme re amohela kgasunya ka jeno ke se mong ina le ntate kwantana modifi kwano pelaka ba bua ka tya mme ke a tseba he ke thabo ya rona e kgolo hape ho mmona ka jeno kwano kgasunya ka jeno mme ke tla kopa hore ntate modifi a le dumedise ba bua ka tya. Dumeleng ke le dumedise babui ba kgabane ba Sesotho Sermons and Programs. Ke le dumedise ka lebitso le letle le legolo la morena le moloko wa rona leng Jesu Christ. Amen. Amen, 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 amen. Babui le ka tshwara ke bona ka kgaswe ha ke tsebe na ho etsa ba motho e ka nna ka mona mo di bona teng modifi ka ne ngwa ema fela he voice ke a utlwana e hantle mme ha re tshepe hlemo yo halang o tla thusa ho taba tsa di sebetsa hantle ka jeno ba bua ka tang le tla hopola fela hore he ha sa ka yona Facebook page mmoho le YouTube mme ka jwalo ka mehla he re kope hore hohle mo o leng hona teng ha potso le teng e ngole mono he ora mo ya ka thang kapo ha e bona le maikutlo ho seo ntate mo butika jeno a ta fana ka sona he ngwana taba tsa hona teng ha e ba kopa thapelo le teng e tsa kopeho ha mono ya thapelo e tla nako e tlang he ebe he re tla bua ka yona gona re entse jwang mme ka mehla ka re a thaba ba bui hantle re support-a ka o shohle ke kopa hore ke sa le mephate ke le thapelo e bulang fela ke ntano fa marapo ho ntate modifi a tswele pele ka molaetsa ka jeno ke kopa ge ka pele ntate modimo ya matla ohle ntate wa morena wa Yesu Kriste ntate ga o leboha hang hape ka jeno ka mpho o phela teng modimo ona e ka tsheletso ntate ona e ntse go fiana maphelong a rona ntate ge teng ka jeno maotong ha teng modimo re tla kwantsola ka jeno mme mohlanka wa tata ona ka jeno motho ntse ntate modifi o ntate ona a tlo bua bona ka jeno mme ntate ge a kopa hle ntate mo sebedise le ka ona mo sebedise pele ntate ona ka jeno ntate ona kopa mo sebedise le di shawitse wa teng modimo o pate mading ha wa teng modimo ona mme mo tshwana makgopo ohle ata ha o ntate mme ntate tlebe sehlabelo se mo komana ka pele wa teng modimo ntate ge ba bui bohle ba buileng ka jeno e ba tla bua malatsana go etla ntate ona hore bohle re thusa hore ge se ba utlwifela ntate bona ge mpe ge ba phethi ba le ntse ba teng modimo mme ba hallang a nketa hona jwale mme a re thusa hore tle re be le kgaso ho dula ntate bona e sa ntshitiso ho fihlela e fihlile maliketelong ntate Yesu Kriste a rapela amen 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 Amen. Amen. Ka leboha ntate. a ke tswe ntate hle ora kgaso yana e hle ka go kana tsa tle di ya ho o mona tsa e fete hore e pa ha re tshepa ntate hore e tla ntse re tswela pele kgatha ntate e tla tsitsa ntate mme ka o shwa hla ntate mo di go pata ke o sia le wa bui ke tla ba ke khutla hape ntate ha re ya mane ketelo mana ntate ka o shwa hla ntate tswela pele ngwana Moi ya kgabane wa Sesotho Sermons and Programs. Ntumelle ke boele hape ke o dumedise ka lebitso le letle lebitso le leholo la morena le mmoloki wa rona e leng ena Jesu Kriste. Amen. Sabateng sena re tlo tla re shebana le ditaba tse thahasellisang haholo fela maphelong a rona, e leng ditaba tse reng fela ka tsatsi le leng, ka tsatsi le leng. Mosotho ha re ka tsatsi le leng o etsa e nngwe ya dintho tse pedi, kapa eba ka hara puo ya hae o etsa
tsona ntho tse pedi tsena a di etsa hong. Mosotho a re ka tsatsi le leng, ya pele e ka nna ya ba o kgutlisetsa morao ho qoqela hore na ka le leng la matsatsi ho ne ho etsahale eng na. Ena Mosotho ha re ya ho ya bobedi, a ka re ka tsatsi le leng morero wa hae le ho supa pele hore ka letsatsi le leng ho tla etsahala taba e itseng, ka letsatsi le leng ho tla ba tjena le tjena le tjena le tjena. Mme ke batla hore ditaba tsena ke di etse ka karolo ena ya boraro e ke reng ke di etse in combo ka sekgowa. Ka mantswe a mang ke di hodima yane e supang pele hore ka letsatsi le leng ho na le ntho e tlang ho etsahala. Empa e re ke re ka letsatsi le leng Jehova Modimo ya ba o bopa motho. Re bolella hore letsatsi leno e ne e le la botshelela bekeng. Re tseba fela hore e ne e le ka di-6 tsa kgwedi ya pele lefatshe, selemong sa pele lefatshe, ka date yona eo ya ba Modimo o bopa motho, o mmeha tshimong ya Eden. E ne e le hore motho a tle a phele ka kgotso. Ntate Adama le mme Eva ba tle ba ate, ba ngatafale, ba tlale lefatshe. Mme ebe ho ba le malapa a tswetsweng ke bona a tlalang lefatshe lena kaofela, e le malapa a phelang ka kgotso le botsitso. Lebitso la Morena Jesu ha le boko. Taba ena e etsahala ho so ka ba ho ba le bobe, ho tsejwa botle fela. Mme ehlile e le ntho e tlotla e fela e etsahale ya hore batho ba phele ka kgotso, ba phele ka lerato, ba phele ka kutlwelano, hobane e le semmelo se teng ho bona, e le seo ba se tsebang fela, ba sa tsebe ho hong ho seng. Empa ya ba ka letsatsi le leng diabolosi, noa e kgolo e thetsang lefatshe, o etela lelapa lena, a le thetsa, a ba thetsa ka hore ba je tholwana e neng ba hanetswe ho e ja. Tholwana ya sefate sa tsebo ya botle le bobe. Itse hore ba tlole molao ona wa Modimo o neng o ba hanela ho etsa sena. Ya ba dintho di a fetoha. Ya ba jwale ho se ho e ba le bobe, ho se ho ba le sebe. Ba se ba kgona ho tseba bobe. Mme nthwena ya ha e tlisa sebe, sebe sa kena le dintho tse ngata tseo e leng tswala ya sebe. Motho a qala hore a tswalwe a sekametse sebeng, motho a qala hore ho fumanwe lehloyo pelong ya hae, mehono le dintho tsena kaofela tse mpe. Bitso la Morena Jesu ha le boko. Mme ha se ke tshilo tjena,
ke bontshe hore bophelo bona bo re bo phelang kajeno ha bo tswela pele bo pheleha bo tla le maikarabello a mangata ka ho fetisisa. Bophelo bona bo tla le ditabatabelo tse ngata ka ho fetisisa. Bophelo bona bo tla le dikgang le dintwa tse ngata ka ho fetisisa, ka lebaka la ho kena hwa bobe ka hare ho lefatshe, ka hare ho bophelo boo re bo phelang. Dintho tsena ha di tla di re etsahalla tjena, e ba di a re sira, di etsa hore re lahlehelwe ke pono ya dintho tseo e hlileng e leng tsa bohlokwa lefatsheng, kapo ka seo e hlileng e leng sa bohlokwa ho feta dintho tse ngata lefatsheng leo re phelang ho lona. Re fumana re phela ka hara malapa a maholo, e ka ba lelapa la hao leo phelang le mofumahadi wa hao le bana ka hare ho lona, jwale e ka ba malapa ana e leng a baamani ka fane e le nngwe e tshwanang, e ka ba malapa a baamani ka ho fapana ka difane, jwalo jwalo. Re iphumana re phela maphelo ana a ho sebetsa mesebetsi e fapaneng ya ho batlela bana le malapa a rona tseo ba se jang, hore na ba tla phela jwang, ba tshehetsehile jwang lefatsheng lena. Re iphumana re na le metswalle, re iphumana re na le dikamano tse ngata tseo re bang ka hare ho tsona lefatsheng. Empa e re ka hare ho ntho tsena kaofela wa tsona, e re ha re ntse re tswela pele re lahlehelwe ke ntho ya bohlokwa ka ho fetisisa, e leng ya hore dintho tsena ka letsatsi le leng ha di na ho ba bohlokwa. Hore ha e le hantlentle thero ya tsatsi lena e re ka letsatsi le leng ntho e etsahalang kajeno e ke sa e tsebeng na ke eng bophelong ba hao. Ha ke bua tje, ka letsatsi le leng e tla be le lefela la mafelo. Ke batla hore ke nke ke o fe setshwantsho seo ka se behang ka hlohong ya hao ka mona. Ke re o ko nahane ka monna e mong eo ho latela maemo le dipehelo tsa setjhaba a bonahalang ho fihlela mona a phetse bophelo bo atlehileng. A ena le mosebetsi o motle, a ena le lelapa le bonahalang le lelapa le tletseng lerato, le mo ratang le yena le rata. Mme a ena le metswalle e balwang ka mashome, e balwang ka makgolo mohlomong. Jwale re qetellong re mmone a le betheng, a le diphateng tse tjhesang, jwale moriti wa lefu o so mo okametse. Jwale a setswe morao ke dintho tsena tseo a di fihletseng lefatsheng mona, tse ilang tsa kgahla ba bangata. Empa jwale e be o fihla a elellwa maikutlong a hae hore hantlentle, ka bohloko bo makatsang, ebe wa elellwa hore ha e le hantlentle lerato leo a neng a ena le lona, lerato ho lelapa la hae, lerato ho baamani, lerato ho metswalle, dikamano tse ngata tse neng di le molemo ho yena, a fumana hore ha e le hantlentle o qetile bophelo ba hae, a di beheletse morao mane.
a shebile fela hore na o batla ho fihlela eng bophelong, na o lakatsa ho fihlela bophelong. Jwale a shebana le dintho tsena, ya ba o lebala batho, o ba behella morao mane. Ka letsatsi le leng nthwena e etsahalang kajeno ha ena ho ba bohlokwa hohang. Ha ke tsebe hore na ditaba tsena tsa ka di o fumana o phela ka hara bophelo bo jwang. Buka ya Moekelesiya kgaolo ya 9 e ke e ratang ka tsela e kgethehileng, temana ya 5 ke e bala ka sekgowa re tle re tlo e tlisa Sesothong. E re, for the living know that they shall die, but the dead know not anything, neither have they any more a reward, for the memory of them is forgotten. Temana e latelang eno e tla be supe hore lerato la bona, lehloyo la bona, tsohle tse latelang dintho tsena di felletse moo ha bane ba Yesu. Temana ena e re, hobane ba phelang ba tseba hore ba tla shwa ka letsatsi le leng, empa ha e le bafu ha ba tsebe letho, mme ha ba sana le moputso lefatsheng, hobane ha e le hantle ba bile ba lebetswe. Temana ena e re fa thuto ya pele ka hare ho thuto ena eo re e behang fatshe kajeno, hore le ha o na le lelapa le letle tjena, o ena le baamani ba batle tjena mahlong a setjhaba, o ena le metswalle e metle hakana, e bonahala ka eo rata hakana mahlong a setjhaba, o na le dikatleho tse kana mahlong a setjhaba. Phela bophelo ka boikokobetso, phela bophelo ka ho hopola hore o se bopuwa ha wa ipopa. Phela bophelo o hopotse hore ka letsatsi le leng bophelo bona bo tla fela. Ka letsatsi le leng taba ena e etsahalang ha ena ho ba le thuso. Taba ena e etsahalang ka letsatsi le leng e tla be se e sena thuso. Ha re sheba buka ya Luka kgaolo ya 12, temana ya 20, re fumana ditaba tsa monna e mong mono eo ho thweng o ne a phetse ka katleho, a beile maruo a haile, a itlhophela hore a tle a phele a sireletsehile, a tseba hore na hosane o tla ja eng, hosane a je eng, hosane a je eng, bophelo bohle ba hae o tla ja eng na. Lebitso la Morena Jesu ha le bonwe. Mme Bebele e se re bolella hore itse a qeta ho etsa tsena kaofela, yaba polelo e ya feta e reng, but God said unto him, thou fool, this night thy soul shall be required of thee. Then whose shall those things be which thou hast provided? Empa Modimo ya ba hore ho yena, wena le wa tla bosiung bona bona, moya wa hao o tla nkuwa. Mme ka hona
dintho tsena tseo di bokelletseng e tla hlola e ba tsa manna. Temana ena e re ruta ka taba e bohlokwa ka tsela e makatsang, e leng taba ya hore re rekolohelane, re be le lereko motho e mong ho e mong. Hona jwale o ntse o lwana le mosadi wa hao, le ntse kgang, le utlwisana bohloko. Hona jwale ke a o bona o ntso lwana le ngwaneno a o hlahlamang kapa abuti ao eo o mo hlahlamang, le ntse le qhwebeshana, le tseka nthwena e ntseng le tseka. Ke o shebile wa qhwebeshana le metswalle ya hao, ba bang o emisa ho ba metswalle le bona ka lebaka la ho kwatisana ka taba e itseng le e itseng ya hore enwa ha mpatala 20 ranta ya ka. Ke o shebile o mosebetsing mane, wa papaela ntate, o ntso o promote-wa, o hlwella hodimo, o hlwella ka hodimo. Kgweding ena ke wena mosebetsi wa kgwedi, tsatsing lena ke wena mosebetsi wa letsatsi, neng ke wena mosebetsi wa selemo. O hapa dikgau ka mefuta. Empa ke rata ho supisa taba ke dintho tsena ke lefela la mafela. Dintho tsena ke lefela la mafela. Ka letsatsi le leng ntho tsena tse ntseng di etsahala, ntwa tsena tse ntseng di etsahala, ha di na ho ba bohlokwa. Ka letsatsi le leng eo o e shebileng ha e na ho ba bohlokwa. Temana eo re qetang ho e sheba re bontsha kapa e re bontsha hore re lokela hore re be le lereko e mong ho e mong. Morena Jesu Kreste ha le lefatsheng le, o ile a re lefatshe le tla tseba hore lebaka ha le ratana. Lefatshe le tla tseba hore lona le baka ha le ratana. Taba ena bophelo ba hae le dithuto tsa hae kaofela di etsahetse, bobedi ba tsona di supa taba ena e ke buang ka yona. A iphela e le bopaki ho latela mangolo a halalelang. O no ke ba fumana Morena Jesu hara dikgang tsa lelapa la hao. O no ke wa fumana Morena Jesu hara dikgang le metswalle, hara dikgang le baamana. O no ke wa fumana Morena Jesu a phathane ka mesebetsi ya fatshe lena hore na o tla jang, o tla robala a jele, a be eng ka baleng, a lebetse bohlokwa ba dikamano, bohlokwa ba hore a be le lereko, a be le lerato ho batho. Bitso la Morena Jesu ha le boko. Morena Jesu Kreste eo re mo setseng morao o phetse taba e. O e phetse ho fihlella e le yona e nkang bophelo ba hae, e le yona e bakang hore a thakgiswe sefapanong. Morena Jesu o thakgisitswe sefapanong ka lebaka la lerato la hae ho nna le wena, hore a lahlehelwe ke bophelo, hore lefu le tlang ho rona le se hlole le ba
le matla. Taba e etsahalang dipakeng tsa hao le mofumahadi wa hao ha ena ho ba le molemo. Taba ena e etsahalang dipakeng tsa hao le baahisane ka letsatsi le leng ha ena ho ba le molemo, hobane mohlomong o tla bo tsofetse, ba se ba shwele kaofela, o phela bodutung ebile o ba hopotse. Taba ena ya hore o la ka wa reka koloi e majabajaba, ka letsatsi le leng o tla bo o shwele e sena thuso, o hanetse batho di-lift ka yona, o ba fitile ba nelwa ke dipula, o ba fitile ba na le mathata a mefutafuta, o zwe ka koloi e ntle, o sena taba le bona. Ka letsatsi le leng e tla be le mafome, wena o shwele o patuwe. Taba ena ya ho sebetsa mosebetsi o motle wa maemo, ka letsatsi le leng e tla be e sena thuso. Re tla be re le ka hara lelapa la hao, re le baamani le wena, re le ditloholwana tsa hao, re fumana lebokose le le sekgutlong mane kapa khoneng mane. Ebe ho thwe lebokose lena le tshetse dintho tseo e neng e le tsa hao. Re fumane le box lena le se le naphoa ke ho kgathala ke hore e re ha re le bula lebokose lena, re fumane dikatana tse dikgetse rwele, re fumane dikgau tse ngata tsa ha mohlomong o no le ramabelo o siya batho, o tseba dibolo tsa maoto, o kora mehlaena, o le sebapadi se hlwahlwa ka ho fetisa. Re fumane dikgau tsa ho ipabola mosebetsing wa hao le difoto tsena se re sa di bone hantle. Dikgwedi tsa ho feta e mong wa bontatemoholo wa ka, re ne re sheba bukana ya hae ya banka. O na shwe dilemo tsa kgale tse se di balwa ka mashome. A re sheba bukana ena e le ya setsi sa tshebetso kapa banka e neng e bitswa Lesotho Bank. Thaka tsa ka di tla hopola hore e ne le banka eo dipapatso tsa teng le matshwao a teng a na le sotho tje. Ha e sa le yo banka eo. Ha re sheba bukana ena, re fumana hore ntate monene o na tjheletetse. Ho ne ho kena 10,000, ho kene 15,000, ne ho kene 25,000. O fumane hore motho enwa o na na le dipolokelo tse ntle tsa ditjhelete. Dilemo tsena tse ke buang ka tsona, mohlomong ke dilemo tsa qetellong tsa lemo tsa bo di-60s, dilemong tsa bo 70s. E le motho a motjha a sebetsa ditjhelete tseno lemong tse nne di leng, e ne le tjhelete tse ngata bona bo haesale. Empa re di sheba selemong sa 2024. E le bukana e le rwele, e se e hontshollwa ka kae, mohlomong e tsamaya le passport-o tsa hae. Passport eno le tempe se neng se tempa ha tshela, ha se sa tsejwa le hore na se kae. Bukana tsena ha ho sana ntho e ka ba ra hlotse re etsa ka tsona.
re ke ra hlotse re a bankeng e itseng na o na ntsana le tjhelete mpe re tlo kopanya le rona re etse bophelo. Hobane nthwena e etsahalang tsatsing lena o na le mohla e tla be sena thuso e le lefela la mafela. Jwale ke re le tla be le teng di-box le le khone mane le tshwere dintho tsena tsa hao e le di-trophy cabinet di tletse dikgau tsa dikgauta fela o sena thuso ntse ho fela o na le mobe haholo ntatamolo wa lona, o na le mobe haholo a sebetsa a etsang empa o se o sena thuso. Dintho tse ntho yona eo ntsong o e etsa kajeno matswalo a hao ntho tse o di tshwileng kajeno nka se bete hobane ka letsatsi le leng o tla boelellwa hore ke lefela la mafela. Lefela la mafela. Jwalo ka moekelesi a supa hore ntho e nngwe le nngwe e na le nako. Hore le ya ho phela nako e teng. Jwale a kgutla re le ya o moekelesi a sebeletsang hore qetellong taba e fete ke hore nako ke ntho ya bohlokwa. Sebedisa letsatsi la kajeno molemong o itseng, molemong wa hao, molemong wa lapa la hao, molemong wa metswalle, molemong wa baamani, molemong wa baahisane, molemong wa setjhaba. Hobane re le mona ho sebetsa re sebedisa lerato e mong le ho e mong. Re tlohele ho lwanela dintho tsa mofuta ofe kapa ofe, o lwana mosadi ona o kentse ngwana le mang kapo ke a mo bolaya, o bolaya batho, o entse dintho tse ngata ka mabaka ana o utlwang e le a bohlokwa. Ha ena wa bohlokwa ho hang. Mme ke rata hore ke fere ditaba tsena ka hore ke re ka letsatsi le leng taba ena ha ena hona ho ba le thuso. Taba ya dintho tsena tse ngata tseo di fihletseng tse kgolo tse ntle ka letsatsi le leng ha ena ho ba le thuso. Mahloyo ana ao kajeno o nang le ona ka letsatsi le leng ho tla bo sena thuso. Dikgang tsenana tseo o keneng ka hare ho tsona ka letsatsi le leng tla be di sena thuso. Empa ntho e leng kgolo ka ho fetisisa, e leng bohlokwa, e tla dula ho fihlela nako e sa feleng e fihla kapa bophelo bo sa feleng bo fihla, ke ho phelela Modimo le batho bana ba hae. Ke ho nehela bophelo ba hao ho Modimo, ko ho dula lentsweng la hae, o lebala o sebeletsa hore semelo sa hao se fetohe, semelo se tshwane le sa Morena Jesu. Jwale o sebeletse batho bana ba hae, o tlo se ke wa tsofatsa bohata. Ne ke rata hore ke re ha re ntse re thuisa boteng ba rona bophelong bo, re thuisa hore re dibupuwa tse teng tse phelang. Re sheba re hetla morao maphelo a rona, re sheba bona bo ntse re bo phela hana jwale tjena. Mohlomong re nahana ka hore na ekaba tse tlang di re tlela le nna. Re tle re etse dintho tsena kaofela, re sebetsa ka matla hore re phele ka boikokobetso, re phele ka lerato. Re fumana melemo ya nako ena eo re bang le yona le ba bang, e ka ba malapa, e ka ba baamani, e ka ba metswalle,
e ka ba setjhaba ka kakaretso. Hobane qetellong ha ena ho ba dithepa tsena tseo re di sebeletsang letsatsi le letsatsi, ditjhelete, makoloi, matlo, dintho tsena kaofela ho tsona, kapa eng eo re itlhalosang ka yona lefatsheng lena, eo e seng Modimo. Empa taba ya bohlokwa e kgolo e tla be le dikamano tsa rona le batho, lerato leo re tla le siya, le tla re ka letsatsi leng ka tsoho ya bafu, Morena Jesu a tla re tsohle tseo di etseditseng bana bao e leng bana ba ka, o ne o di etsetsa nna. Ka hona tloho, atamela, thakgoha, o tle ho nna, o kene mmusong oo o hlophiseditsweng ke ntate ha e sale lefatshe le thewa. Ntate Modimo a re thuse, a re hlohonolofatse, a re fe matla a hore re phele ho latela dipehelo tsa hae. Pehelo ya ka hodimo e le ya hore re mo rate e le Modimo wa rona, mme re rate mmopo wa diatla tsa hae e leng bana ba bo rona, e ka ba ka malapeng, e ka ba baamaneng, baahisaneng, setjhabeng ka kakaretso. Mme Modimo a tle a re fe matla a hore re fihlele sena. Amen. Ke batla hore ke kwale ditaba tsena ka lentswe la thapelo. Ntate ya halalelang, e seng hobane ke se moetsadi, betse ke etsa thapane ke halalela, e se hobane nna ke se moetsadi, ha ke rapele hobane nna, empa ka lebaka la monyetla oo o re fileng ona ho Jesu Kreste, ke behile mantswe ana a thero ena, mme ke beha mantswe ana a thapelo, hore ke bana ba hao, ke ikenyeletsa ka hare bona Modimo. Ba ha ba phela maphelo ana a tletswe ke diqholotso tse ngata. Maphelo ana e le tse mpe, ebe re shebana le tsona, ebe Modimo wa rona wa sirela hore re phela bophelo bo tshwanang le bophelo bo phetseng e leng qholotso e ka wa rona, ho sa tsotella o tibile ha kae ka ho selo seo a lokelang ho ba sona, ho sa tsotelle Modimo wa rona, hona o ka hara dintwa tse ka ntate ya ke a ba rapella la Morena le Molli wa rona le Jesu Kreste. Amen. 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 Na le molefege ka le wa ntate
ka molaetsa o ntate ya le mo ka ona ka mona bona o je mme ntate ke tsana le tsela wang empa ya ke utlwe thapelo ya ntate la ke utlwe ka hle ke utlwela fasenyana tjena empa he ke Moi ya moi Khabane, mo ha ntate ya le molifi re bona la re a le bona le ya molifi setekgeniki ya ntate haholo ya ka ga le bo ngwana mme lehlakoreng ya bona go ka ona hle sentle la motsamaisi wa lethathamo lena e leng moholo Seiso ha ho le tjena ke kopa hore ke mpe ka hore tshebeletso ya Sesotho Sermons and Programs e sebeletsa leboteng la Facebook le kanaleng ya YouTube. Hopola hore ha o na le dipotso bahlophisi ba tla sebetsa ka thata ho arabela. Hlokehang ke le monga ditaba tsena ke tla dithapelo tse bang di teng ya dibakeng tse tshwanang thathamisa seo ka ratang hore o tlo rapelwe ka sona. Ne ho tloha mona ho tswa ho nna Kwantlane wa Molifi ke le moreri wa letsatsi la kajeno kapa ke rata hore ke ho wena inehele ho Morena Jesu mme o be le dikamano tse ntle le bohle bao ba la le molifi amen and amen. la le molifi la le molifi la le molifi moya ka teng ha ke tsebe ke bona se ka ha nkutlwe ka ha nkutlwe le molifi empa he ke utlwile mantswe ha ntsa ketela mona a fana ka kakaretso ya gona ho tla ba jwang mme ke molebo ya holo ho fukeng eno wa mahwana mme ba bua ba tla ke la ka tso gore nna ke le sie ka yana taba eno go fela he salang ha monate mme le molifi wa sa ntse thapelo mme ka ho shola sheba bua batle salang hantle ho fihla kopang hape kgasong tse tlang a tshong jwalo fela ha ke nna se iswa mokuti wa mpholle motho ye motona mme moifo wa rona ha se nna fela ke na le thapelo ya tete ke na le moriba wa thapa ke na le mema mojela wa selebala mme ke gona moifo wa Sesotho Sermons and Programs ono ya mmuo wa rona mme ka ho shola hle re se re thabetse ka mehla wa le wena ha kopang hape kgaso tse tlang hodima le tsona ho fatse haebe